Mông anai, bơni abih bang met wa ană tring ƀuôn sang, dŏ ayŏng adơi kơmơi Jrai New Free mơdah, mơthưr kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta. Hăng tơlơi tŭm klum ta ƀuh lăn ala anai dêh. Anŭn ta kiăng rơwe dŏ ayŏng adơi ta anai lĕ, anŭn tui hmư̆ mơ̆n ĕh, ƀing mơ̆ng rơngiao ñu ră rơwe ƀing Yuan phỏng vấn tăng tơ ñu. Ñu lĕ ană ƀuôn sang ta lĕ ƀu kiăng tơlơi pơdrŏng ôh. Samơ̆ tơlơi anai ta hmư̆ pơñen anŭn djơ̆ yơh, ñu lĕ. Yua kơ ană ƀuôn sang ta ƀu kiăng tơlơi pơdrŏng, ta kiăng hơdip mơak kơ hlăm mông đôč. Phrâo Yuan trŭn anai, ta thâo pơrai dlai. Phrâo Yuan trŭn anai, ta thâo kual dlai anai, kual dlai adih. Đưm dih ơi yă đah met wa, ƀu thâo kual dlai ôh. Ngă ƀơi anŭn lui, ƀơi anŭn ngă ƀơi anŭn ĕh. Djăp tring ƀu hmâo pha ria lĕ gah Phú Yên, ƀôdah gah Krông Pa, gah Čreo dih. Yua anŭn mông anai mơi kiăng tlaih čun met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi ră rơwe anai mơguah anai lăm guah hơjuh. Lơ tlâo, lơ tơpăn anai kiăng mơdah kơ ană ƀuôn sang ta. Yua lu kơ ană ƀuôn sang ta ră anai lĕ anih lŏn čar Việt Nam kar kaĭ, dŏ čăt rơngiao mơsĕ kiăng pơkơtưn pô. Anŭn mơ̆ ih hmư̆ dih. Pơtui gah kring ih anŭn ñu hmâo mơ̆ hă? Kơ tơlơi đaŏ ñu pơsuang ngă mục sư hmâo mơ̆? Ih rơwe lah kơ ană ƀuôn sang ta thâo. Tơ kâo ƀuh ƀơi gah tring Krông Pa kơ anŭn. Pơlơjah ngă mục sư anŭn. Tơlơi Yuan kơ plư ih. Tơlơi, anŭn tơlơi lĕ tơlơi plư. Ngă mục sư anŭn. Arăng hmâo mục sư, arăng thâo đu. Laih anŭn kơjăp, khĭn, čŏng, arăng ngă mục sư. Dua dơ̆ng tơlơi mai mŏk, khung mai mŏk, đa anai ti čung ta arăng thâo. Laih anŭn lŏn ala mơ̆ng đưm đă đah hlâo arăng djă dua pơbih, đom pơbih pơkŏ dlô arăng. Laih tơlơi gơ̆ hrăm hră tơdah lĕ. Anŭn mơ̆ng mai mŏk ƀăng gih, anŭn arăng dưi ngă mục sư arăng jao. Anŭn arăng thâo. Anai tơmơ̆ yơh, hrăm mơ̆n lớp 9, lớp 10, anŭn Yuan mă pơlong dưm brơi ngă mục sư anŭn. Lĕ mục sư yơh. Arăng dưm ngă čơnŏng hơgŏm. Anai arăng lĕ ngă mục sư. Tơlơi anŭn ñu lĕ mơ̆ đưm đă ră hlâo ta hmâo tơlơi đaŏ sa, Ơi Adai mơ̆ ta đaŏ abih bang ƀing ta. Laih anŭn ta anăk mơnuih ta dơ̆ng sa ta mơ̆ anăk Đêga mơ̆ arăng iâu. Anŭn yơh. Anăk Jrai ƀai anăk Đêga mơ̆ arăng iâu. Ƀuh anai dơ̆ng lĕ. Nao lĕ anai, đaŏ lĕ anai, đaŏ lĕ anai arăng brơi, đaŏ lĕ anai arăng kĭ, đaŏ lĕ anai arăng tŭ ư. Đaŏ lĕ anai lĕ hmâo mì tôm, đaŏ lĕ anai hmâo prăk, hmâo arăng brơi brơi. Tơlơi đaŏ ta hmâo mì anai đaŏ hmâo brơi brơi, hmâo brơi prăk ih. Ta năng yua năng ê ta đaŏ Ơi Adai mơ̆ đưm đă ră hlâo dih. Pơ dua tlâo dơ̆ng tui ta lĕ yơh ta mơ̆ yơh, ta lĕ yơh, dua ruai ta lĕ anai anŭn. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta dih, mơ̆ng lŏn ala ta dih, lŏn tơpơngư ta. Abih bang met wa khŏm tuan ta đưm đă, đưm hlâo. Ƀing lơ̆m drŏng sah anŭn, ƀing stôk, ƀing čing, ƀing kơbao, ƀing rơmô, ƀing aseh, ƀing anŏ rơman ih. Ƀing gơ̆ lơ̆m drŏng prŏng bĕ. Laih anŭn hmâo tơnŏ ƀơ̆ng huă čuh ôn čuh mơnŭ anŭn ta hmâo thâo pơm hia, thâo eo ƀơ̆ng, eo mơnơm, gih kơdih ƀơ̆ng sang anai, nao ƀă sang dih, sang anŭn. Anŭn. Pơ lŏn, gah lŏn ala, dơ̆ng hrŏm đưm đă ră hlâo dih. Ta hmâo hlô mơnơ̆ng, tơdah lĕ, anŏ rơmô kơbao ta prơh lui, djŏp ƀơi tơlơi hlâo ta. Laih anŭn dơ̆ng lŏn ala ta anŭn, ta hmâo hyu thâo hyu ngă ƀiă đa hrup anai yơh. Hmâo hyu kĭ anŭn hmâo ƀiă đa, laih anŭn thâo thuê, laih anŭn lŏn, dơ̆ng thâo mplih, dơ̆ng mơ̆ lŏn. Mplih lŏn anai, hma čang anai, ƀu čang ngă, hma anai mplih hma dih, hma anai pô anai. Lĕ đưm ta yơh Yuan ngă drơi lŏn. Laih anŭn ôn nŭ ta, rơmô ta, ăt kaĭ mơ̆. Ƀu čang ƀu hmâo anŭn đòi ngă tơnô, hmâo đòi ană, đòi dih ngă plih, plih nao đưm. Anai ta hual abih yơh, kơ ƀuh lĕ rŭng răng abih yơh. Laih anŭn dơ̆ng anăk anai, kơ ƀu huĭ, anŭn yơh arăng đet, đet ƀu huĭ kơ anai, čơđai ƀu huĭ wĭ mă. Tơlơi pơdrŏng sah đĭ hrơi, kơ ƀuh, kơ pơmĭn. Anŭn tơlơi anăk tơdet ƀu huĭ kơ anai, čơđai huĭ wĭ mă. Čơđai hĭ anai anŭn. Sĭ lŏn brơi dih kơ ñu kơ ư. Brơi mĭ rin anăp lĕ yơh. Jăm sĭ lŏn. Sĭ lŏn dơ̆ng. Sĭ lŏn anŭn brơi dih kơ ñu. Jăm brơi dih anai hŭm năm ƀai năm tlă, tơpŏng đa tlă, hŭm črŏm yơh, đa tlă, črŏm yơh arăng anŭn. Đa djai đa. Đa djai. Đa arăng djai anŭn ƀai nua thêm dơ̆ng. Anai yơh ƀu lĕ kơ anŭn tơlơi khan. Anai tơm met wa khŏm tuan ƀơi čar Mi ăt kaĭ mơ̆. Anai yơh tơm brơi ta mơ̆ pô brơi ayŏng adơi ta tơm brơi yơh lĕ. Pô črang kơ ƀu thâo kơ čuh wĕt ăt kuai bê anŭn. Bê dơ̆ng lĕ yơh anŭn lĕ. Kơ sa ôr mă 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 anŭn huĭ, kơ ƀuh kơ mơ̆ tơkê, ơ mă wĕt kơ čuh wĕt kơ čuh huĭ, yơh anŭn anai. Mơtâo brơi črang kơ. Anai črang kơ anai yơh, črang kơ ngă anai. Wơ̆t tui, wơ̆t tui, wơ̆t tui yơh. Pô ta ngă wĭt ngă anai pơjah drŏ ta dơ̆ng. Jrĕ ta dơ̆ng ta ngă dơ̆ng ta. Drŏ ta dơ̆ng mơ̆. Pô mơ̆ wĕt pah čô dih, yơh mơ̆ng đưm đă đah hlâo dih. Ơi khua pha mơñul ih. Mah anai. Laih anŭn, lĕ lu čơ kơ anŭn, kơ jao pơ tơ ơi kơ kơ ih. Ta tui hluai yơh ơi kơ kơ. Anŭn yơh. Pô kơ lĕ arăng kơ mjing brơi, phun khia anŭn. Ta jing hla, jing thian ta, jing ngă, jing boh ta. Anai dơ̆ng ƀu hmâo ôh. Hlơi mơ̆ kâo ƀuh kâo tŭ pơmĭn čô kâo, kâo ƀuh. Arăng yơh plư, yang sat kơ ƀu yơh plư. Čang kơ čơlah anăm, phia djoi, mơkah phung, mơkah gŏp. Ƀu lĕ, Pơ ta arăng pơthâo anăn mơ̆, yua ơi gơ̆, ơi kơ gơ̆, yua djŏp anih anŏng anŭn, arăng yua pơtĕ djŏp čar anai čar adih anai. Ta ƀu tui hluai dơ̆ng ta, lĕ gơ̆ dơ̆ng ƀu djơ̆ ôh. Anŭn anai kơ djơ̆, anŭn anai kơ djơ̆, ƀu anŭn thê pơngă mă dơ̆ng. Anŭn yơh. Tơlơi anai hĭ thâo čih. Yua lĕ lu hĭ thiăn anŭn phun gơ̆ pơđam mơ̆ gơ̆. Tơlah hĭ anŭn hĭ. Lu đơi thiăn, lu đơi čơnă. Djơ̆ yơh. Anai tơlơi abih bang bruă anŭn, yua tơlơi ta phat kơđi hŏ. Lu mơ̆n đa ayŏng adơi ñu lĕ ta đa anŏ ta pơhiăp, đa bình luận ta pơhiăp anai anai. Ñu đa ih phat kơđi ñu. Phat kơđi ñu lĕ kơ ta. Ta, yua phat kơđi, tơlơi pơhiăp anăm thơr pơnŏ anai anai. Ta rơpa rơ̆n la ƀuh. Djơ̆. Kơđet tha ƀuh abih. Ta ƀing mơ̆n ta ñu ƀu thâo ƀuh ƀing nge ñu mơ̆ mơ̆. Tơlơi pơhiăp anai. Djơ̆. Yua anai lĕ ƀuh ayŏng adơi anai ayŏng adơi adih, ta čang sa rơ̆t sa lĕn. Yua arăng lĕ mơ̆ anŭn eo ƀĕ anŭn hnuă. Tơlơi ngă bruă tam thep pơčalah, thep pơmkah, thep pơđuaĭ. Ta ƀu hmư̆ ôh, ta anŏ phun khia ta anai. Anai ră anai abih bang bruă ƀu pô kơ tha, ƀu huĭ kơ anŏ kơ met kơ wa. Ngă mă ta pô, anŭn yơh, mă ta pô. Ta hmâo ai tiê, samơ̆ ta lĕ ta hrăm thâo, lĕ ta ngă thâo kua ta anŭn tơ, ƀu hmâo pô, ƀu hmâo luă gŭ yơh. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn kâo čang lĕ, kâo čang kơ wơ̆t. Čang kơ ta thâo ƀut, čang kơ ta thâo mlir. Ta teh yua ta thâo ta hmâo ta ăn pô mơ̆ kơ pô tha dih. Anŭn yơh. Yua kơ ñu pô arăng dưm tiap brơi lŏ leh. Ñu hil biă thiu leh. Kơ ta. Ƀu kơ čang yua pô tha leh, hmâo ruă klă leh anŭn kơ. Ñi kơ lĕ. Mơ̆ kơ. Kơ ƀu hĭ ta teh leh, kơ anŭn ñi kơ. Lĕ kơ pơthâo tơ. Pơthâo anai arăng pơanăn, pơanăn pơkŏ pơmơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ. Anai ta hmâo lŏn ala ta mơ̆ng đưm dih lĕ. Anŭn, tơlơi anŭn kâo ƀuh. Ta ƀu tui hluai anai, ơi tiê ñu. Yua tơ anŭn anai, dua ayŏng adơi kơmơi ruă ruê kơ tơlơi čun pơhiăp, sa tơlơi yôm, adơi mơju, ruă ruê kiăng tơlơi kơmpŭ. Hăng tơlơi abih bang bruă anŭn ta ƀuh sa tơlơi yôm yơh. Yua dah ră anai ih ƀuh yơh, met wa, ană mơ̆n plơi pla ta ră anai. Hrăm hră lớp 12 đại học yơh. Thâo dih thâo anai yơh. Tơlơi Mi djăp tơlơi Prăng tôm. Samơ̆ kơ tơlơi ñu thâo tơlơi Mi, tơlơi Prăng, tơlơi ta, mơ̆ng pă ñu thâo. Thâo mă mơ̆ng tha mơ̆n anai. Mơ̆ng tha mơ̆n lah. Hmâo tha mơ̆n hmâo đeh. Yua abih bang bruă anŭn mă mơ̆ng amĭ ama. Hmâo ană biă, hmâo čô čĕ. Tơdah sa čô, čô čĕ ñu amĭ, čô čĕ ană biă ƀu kơmpŭ ôh. Kơ amĭ ama ƀu kơmpŭ, ơi yă samơ̆ pă čô anŭn rơgơi mơ̆. Čô anŭn ñu mluk yơh. Mluk yơh. Khă dah ñu lĕ thâo Mi tơ mơ̆, thâo Prăng tơ mơ̆, samơ̆ ñu mưč kơ ơi yă, ñu mưč kơ amĭ ama anŭn, arăng yap ñu mluk mơ̆. Mluk mơ̆. Yuan anŭn ƀing Yuan lĕ ta hơdip hăng Yuan ta ƀu tơƀuh met wa. Ta hmâo pơñen, ta pơñen tơlơi hơdip Yuan anŭn ta thâo. Yua kơ lĕ ta thâo, ta hơdip Yuan ih ƀuh mơ̆, Nguyễn Phú Trọng. Nguyễn Xuân Phúc. Mi ƀu thâo lah. Ơ lah. Ƀu thâo tơlơi Mi ôh. Mi lah. Yua hơget lĕ ƀing rơgơi kơnơ̆ng kơnăk ƀing Yuan lu mơnuih rơgơi. Tơlơi Mi thâo, tơlơi Prăng thâo. Yua hơget lĕ ƀu mă ñu, ăt yua Nguyễn Xuân Phúc mơ̆, yua Nguyễn Phú Trọng mơ̆. Yơh, yơh. Pă nao ƀing gơ̆ yơh dịch brơi anai yơh. Yơh, yơh. Tăp năng ih thinh khiu hĕ ƀu thâo lơi. Ơ lah. Bơni mă tơlơi Mi kăn thâo lơi. Ih hiam rơjăn ƀu thâo lơi. Hmâo arăng dịch brơi mơ̆n. Yua hơget, yua kơ arăng kơmpŭ, kơmpŭ tha. Akŏ, akŏ, akŏ lŏn arăng jing lĕ, pơtrun. Khă dah mluk tŭ, mgu tŭ, ƀu tha lĕ ta kơmpŭ yơh. Pơ ta čơđai. Ta lĕ trách nhiệm ta kơmpŭ kơ ñu. Ta kơmpŭ kơ ñu anŭn kah, ană ƀôn sang ring kah ñu kơmpŭ kơ ta dơ̆ng. Yơh, yơh. Kah ƀu lĕ ană ƀôn sang ring kah ñu kơmpŭ kơ ta. Ană biă ta pô, met wa. Ñu kơmpŭ mơ̆ng kơ ta. Ta ƀu pô ôh amĭ ama ta, ană biă ta kăn pô ta lăm. Ñu yua hmâo Yuan, Yuan quy luật leh. Tơlơi phiăn ñu anŭn yơh. Ñu ƀu hmâo tơlơi kơ tơnŏ arăng lĕ, ƀu hmâo tơlơi pô anai. Ƀu pô ôh kơ tha, ƀu pô ôh kơ met wa tha, ơi yă ta. Leh anŭn kăt ƀu pô mơ̆ kơ Ơi Adai ta. Kăt brơ̆k mơ̆ kơ Ơi Adai ta. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn kâo tŭ pơƀuh tŭ pơmĕn sem anai. Khĭng brơ̆k kơ met wa khua mduôn, khĭng brơ̆k kơ Ơi Adai mơ̆. Thâo khŏm pô kơ met wa khua mduôn kơ thâo khŏm pô kơ Ơi Adai. Ơi Adai ñu thâo, Ơi Adai ñu ƀuh. Leh anŭn khua mtông tao ñu tlang, ƀuh mơ̆n. Lŏn ala ta ta tŭ tip. Hiam hă lĕ ƀu hiam. Ñu thâo. Yua anŭn, ta lĕ anŭn tơ ih lĕ anŭn sa tơlơi yôm arăng ƀuh abih bang. Ta pô ană mơnuih pô Ơi Adai. Ơ lah. Đa lĕ mơ̆ng kâo đaŏ Ơi Adai kơmpŭ Ơi Adai. Ƀai čai Ơi Adai ñu ƀuh yơh. Ơ lah. Sĭt ñu thâo kơmpŭ. Mơnuih ƀơi anăp ih ƀu kơmpŭ ih lĕ ih pô Ơi Adai. Tơlơi anŭn ƀlŏr đôč. Yua anŭn mơi tơlơi čun kơ tơlơi yet lĕ dŏ ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ mrô sa. Bruă anet ta tui ngă bruă anet ta truh bruă prŏng. Ta kơmpŭ bruă anet truh kơmpŭ bruă prŏng. Ơ lah. Bruă lŏn čar hmâo mơ̆n ôh met wa. Bruă sa čô ih kiăng ngă mục sư hmâo mơ̆n ôh. Huĭ gah kring pơkŏn anŭn kâo ƀu thâo ôh, anŭn kring Čreo. Thâo mơ̆ hlâo arăng či ruah ñu sa čô mơnuih tha čang yang đôč hŏ. Ka ƀu lĕ mục sư. Arăng kiăng mă ih tha čang yang tam ƀing tơpul arăng lăng yơh. Arăng lăng sang anŏ ană biă ñu anai, ană biă ñu tŏng ten anai, ană biă ñu huăt lĕ dŏp anai. Anŭn kah ñu tui dŏ ƀơi anăp arăng ruă ruê, arăng hmư̆ yơh. Hmâo tơ ñu lĕ ñu ngă tha čang yang ƀôdah mục sư arăng ană biă ñu ñum pai anai. Ñu phat ñu kuai čăm ƀing arăng, ană ñu, ama ñu pơtô arăng hmư̆. Ñu mơnuih ană triu lĕ, arăng lĕ kơ ñu. Ană biă ñu pô tui pơtô, ñu pơtô mơi anai. Anŭn arăng lĕ yơh. Anŭn arăng kiăng mă mơnuih hiam. Tui mơnuih sang anŏ rơgoh. Ñu hiăp lĕ arăng hmư̆ yơh. Mrô sa arăng ñu ƀu hmâo ñu phat, hmâo ñu pai, hmâo tlĕ piu lum ta ñu hmâo ngă ôh. Tơlơi anŭn ñu hiăp arăng hmư̆ yơh. Tơdah sa čô mơnuih ñu phat, ñu phat, ñu pai, tam hiư̆m pă, ñu ta pơtô. Ka ƀu lĕ hŏ, ta ñu phat hmâo tô. Ta pơtô ană, ơ, nô, ană ñu phat, hiư̆m pă ană ñu lĕ kơ ta. Ih ñu phat, kâo ñu phat, ñu thâo lĕ. Yua anŭn mơ̆n ƀă, kơ tơlơi mơi tlaih čun, kơ tơlơi ruă rơwe sat tơlơi yôm, abih bang mơnuih ta hơdip mơla anai. Kiăng hmâo kơnuih mơ̆n pă. Yua mơ̆ng kơ ta pô. Kơjăp mơ̆ng sang anŏ, kơjăp pơ ta pô yơh. Laih anŭn kơjăp ta pô ta tui hiăp ih kơ mơnuih mơ̆ng rin gah. Tơdah ta ƀu thâo kơjăp ôh ană biă ta ƀu dưi pơtô lĕ mơ̆. Laih ta kơnung djuai ta khăn thâo djơ̆ lĕ mơ̆. Ơi yă ta khăn pô lĕ mơ̆. Ơi khua ta khăn thâo luă gŭ lĕ. Thâo pô Ơi Adai. Sĭt thâo kơ pô Ơi Adai. Lĕ ih pơhiăp arăng ƀu hmâo pô lĕ mơ̆ yơh. Yuan lă anai hơnai lu Yuan lợi dụng hơnai. Kiăng hmâo bằng cấp kah. Bằng cấp anai đa hiư̆m pă, tlĕ piu hmâo mơ̆ đa. Bằng cấp anai đa hiư̆m pă, hiăp tlĕ mơnơ̆ng arăng hmâo mơ̆ đa. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn lĕ bằng cấp ră anai lĕ, kơnuk kơna cộng sản kơ ih tui mĭt wa. Anăm lăng kơ bằng cấp ôh. Ơi Adai ñu ruah, ñu ruah bằng cấp ôh. Bruă kơ đi čar kar kaĭ mơ̆n, pô đi tŭ, pô đi tŭ, ană ƀôn sang sel. Anăm lĕ ôh, dih khua mơi lĕ dih khua mơi hmâo ôh. Ta sa đôč. Anai ta ka hmâo khua ôh ană tui. Yua hơget mơi thâo anŭn ka hmâo khua. Ta dŏ ngă hlŭn ră anai. Ta dŏ pơdrŏng bruă. Ta kơmpŭ bĕ kơ ƀing mĕt wa khua mơduôn, ƀing kơ nao hlâo. Tơ wia mă thom gơ̆ djai laih, hmâo lăm ƀing tha dơ̆ng. Pơkơdơ̆ng đĭ, ta kơmpŭ kơ bĕ. Pô tŏ tui. Pô hlơi arăng ruah pô anŭn, ană ƀôn sang ta thâo. Hơnai ană ƀô ta lĕ pô dih khua khua, ană ƀôn sang ka thâo kơnăn ñu khua ôh. Wơ̆t kơ mơi pô ră anai kar kaĭ. Mơi ka lĕ ôh pô dih ơi khua mơi, pô dih ơi khua mơi ka thâo yua ơi khua yua hơget. Pô plông tŏng đuaĭ. Ră anai kơnơ̆ng. Ơi khua ñu mơ̆ tơlơi tui, lŏn hiam ah. Anŭn yơh. Ơi Adai dơ̆ng dŏ hrŏm bit dơ̆ng. Yơh, yơh. Tơlơi anŭn tơlơi. Arăng thâo iâu ơi khua. Anŭn yơh. Anai ƀơ̆ng pơl jah, anai pơl anai lĕ yua lĕ anŭn, yua anŭn. Tap thâo. Tơlơi tŭ rŭng răng lĕ. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn kơ ƀuh yua. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang ih ƀôn sang hlâo abih mông laih mơi pơčeh hăng tơlơi ruă ruê mơguah tơjuh anai, bơni ta ƀăn ih ta ƀă plơi. Sĭt nik tơ ayŏng adơi kơ mơi anai ruă ruê ka pơtô mơ̆n anai. Lu kơ mơi kiăng ruă ruê, mơi hmư̆, lĕ mơi mơthưr kơ anăm mơ̆ng Việt Nam, mơ̆ng čar Mi, brơi kơ mơi ruă ruê pơdah brơi. Kiăng tar ƀar mơnuih ƀuh klă hăng tơlơi gum gôp, sa tơlơi yôm kơ ta. Mơ̆ng mơthưr yua tơlơi ƀuh čăm ayŏng adơi anai, mĕt wa dih, khua dih, ayŏng adơi mĕt wa, mĕt adơi mơ̆n ƀôn sang. Lĕ yua kơ Yuan pơrŭng pơrai ta. Mă ƀing đaŏ ta, krư̆ ƀing đaŏ ta, mă lŏn ala ta. Lĕ anŭn mĕt wa ta dŏ čơlah čơlăk pơ anai pơ adih anŭn, ta čang kơ ta čăm ƀut. Tam ƀut anai rai, ta yua kơ dŏ rai ƀơi lŏn lăng rai mơ̆ng pơgang yua pơ ta, ta mơ̆n anŭn tŭ. Tip mă ñai ƀơi. Lŏn la lơ̆m ngơ ta dih anŭn ƀu hmâo ôh, ơm anai, tlam anai. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn. Tơlơi kơ ƀuh čang kơ ta dŏ rai anai, ta čang hmâo tơlơi ƀut gôp. Mlir. Tam čô, tam pô anai, tam pô anŭn. Ră kơ ta thâo min thâo ta pô dŏ rai anai. Ta mơnuih lăm ta, ană Đêga, ană Jrai, ta dŏ rai anai, đe čư̆ kơdăp anai. Dua dơ̆ng ƀing mĕt wa khŏm dŏ tŭ čar Mi dih. Ñu ƀuh ta, ta dŏ čar anai čar dih, ta brơi tam ƀut yơh. Brơi tam dlăng kơ ƀô̆ mơta pô dih anŭn anai, dlăng ƀô̆ mơta pô anŭn anŭn. Brơi kơ ta jing, ta jing sa, ta dŏ mơnuih dŏ čơlah čơlăp dŏ. Kơdŏp kơ arăng. Anŭn ta mơ̆ čang Ơi Adai pap, Ơi Adai dlăng wai ta. Bơni abih bang ih ƀôn sang khăp ih hmâo mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng Jrai New Free. Bơni abih bang.